ṭha zungzalmi kan Pathian nih sunparnak co dih ko seh. Tuzing a rami vialte nan dihlak Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. I Bawipa nih a kan zaangfah i tu bantukin ni sunglawi kan hman khawhmi hi a sunglawi tuk. I kan chim tawn bantukin lawmhnak biachim hi a biapi kho taktakmi a si i lawmhnak bia hi kan chim deuhdeuh cu kanmah kan i lawm deuhdeuh ve. Bawipa sin lawmhnak bia hi tampi in chim law nangmah kha nai lawm deuhdeuh ko la. Bawipa sin lawmhnak bia kha tampi in chim law Bawipa nih a tuahmi kan hmuh chin lengmang la. Bawipa nih na cung i a tuahmi kan hmuh chin lengmang la. Le Bawipa thil hi kan tonmi ruangah si loin Bawipa nih a tuah ti kan hmuhnak nih a kan lawmtermi si cu. Caan tampi ahcun Bawipa tuahmi si timi hngalhnak bak nih khan a kan lawmtermi si. Cucaah cun ka tuu nih ka aw ṭha tein an ngaih ti lengmang mi cu mah si cu ka u ka tuu nih cucu Bawipa tuu kan si timi cu Bawipa nih a kan khalhmi kan si cu kannih cu ti. Bawipa tuu ka si timi cu Bawipa nih a ka khalhmi tinak si cu. Bawipa nih a ka khalh timi sullam cu Bawipa nih a ka ven mu. Keimah nih kai ven khawh ruang si lo Bawipa nih a ka ven. Bawipa nih kum kalnak ko a ka umpi, a ka ṭhutpi, a ka dirpi, a thinlung te a ka ven zungzal. Oh, tukhal ṭha ka si ti hoi Jesuh nih khan mu. Tukhal ṭha a ti tikah tukhal ṭha nih cun zeithil tuah hnga din nan ruah? Atu le pawl himnak kha fakpi in a ruat, fakpi in a ruat. Atu pawl himnak kha amah zawn hmanh aa ruat lo. Tukhal ṭha nih zeitik hmanh amah zawn a ruat bal lo. Atu na himnak tu kha biapi a chia zungzal. Tukhal ṭha taktak nih cun ka nawl ṭhan rih lai. Tukhal ṭha taktak nih cun atu himnak kha biapi a chiah. Amah himnak kha biapi a chia lo. Amah lawmhnak biapi a chia lo. Amah duhnak kha biapi a chia lo. Atu le pawl an ṭhanchonak ding, atu le pawl nih rawl ṭha an ngeinak ding, atu le pawl kha him te an khawhnak ding, atu le pawl nih khan lawmhnak an hmuhnak ding, atu le pawl nih daihnak an hmuhnak ding tu kha tukhal ṭha thinlung a khatmi a si. E, tuan deuh ah ka rak chim balmi nan thei ti mak thei lo. Voikhat cu Bawipa nih bia a ka ruah tikah khan ka ka fa nak na ruahmi cu a tam tuk hringhran ee. Na ruahmi hi a tam tuk hringhran ee. Na ca hmual a ngei lomi thil tam tuk na ruah. Nan kei cu ka ruahmi hi ti. Nangmah kong lawng kan ruat ti cu Bawipa nih. Nangmah kong lawng ka ruahmi si. Nangmah kong ti ka ti tikah hin kan van theihthiamnak ding caah kanmah minung kong lawng a ruat cu. Khalle kan chim sin vawlei kong a ruat lo Pathian nih. Vawlei kong a ruat lo. Vawlei kong a sewin sami si lo. Ruangah vawlei cu amah akan vawlei cu akan pek cang caah khan kanmah kha kanmah kong tu a buai deuhmi si cu. Zeiruangah kanmah kha amah ca sermi kan si caah. Ka chim duhmi cu Bawipa nih ka ruah ko ti hi hngal zungzal u sih law. Chim duhmi cu Bawipa nih a ruahmi cu a ruahmi kan simi kha mi thluachuak taktak kan si cang cu. Bawipa nih ka ruah ko. Ka tonmi vialte Bawipa nih a hmuh dih ko. Caan tampi ahcun mu na tonmi hi an ka hmuh piak lo tiah na ruah tikah na lung a fak tawn cu. Kan tonmi hi kan vale nih an hmuh piak an hmuh lo ti kan lung a fak tawn cu. Kan tonmi hi kan nupi an hmuh lo ti kan lung fak tawn cu. Kan tonmi hi kan hawikom nih an kan hngalh lo piak tik a fak tuk tawn cu. Asinain Bawipa nih a ka hngalhpi ko timi tu kha Bawipa nih kan i hnemhnak a siseh ti a duhmi cu. Chim duhmi cu amah nih a kan hngalhpinak tu kha Bawipa nih thazaang la hna seh ti a kan duhmi si. Amah nih a kan hngalhpinak tu khi i lawm hna seh ti kha a kan duhmi si. Cun a zungzal i lawm u a ti zungzal cu. A zungzal lawm timi cu nan sinah ka um zungzal i nan tonmi thil vialte ah khan keimah nih kan umpi ko hna. Keimah nih kan zohkhenh ko hna. Nan thinphang hlah u. Keimah nih pei nunnak cu kan hlanh cang hna cu. Keimah nih ṭuanvo kan lak peng hna caah pei atu tiang nan him cu. Hi pin lei zong hin kan lak ṭhiamṭhiam ko hna la. Cucaah cun nan lungtheinak kha keimah sin ah chia u timi a sullam cu lungthei nan nan ruah tahchunhnak kan lakpiak hna la. Atu ah ar zua kan si sual si ahcun nan ar kha nan lungtheinak ai can caah khan keimah kut ah chia u ti khi si ko. Minung cheukhat he tiah phaisa nan tuaktan sual cun phaisa keimah kut ah chia u. Nan fale kong zong nan fale kha keimah kut ah chia hna u. Keimah kut ah chia u. Lungthei um hlah u ti cu. Nan lungtheinak keimah cungah chia u ti cu. Lungtheinak an petu hna kha keimah chungah chia u ti si cu. Sullam cu. Lungretheihnak an petu hna thil kha keimah kut ah chia u. Nina kan fian tukmi cu thil hi kanmah kut kan chiat i kan lungre thei cu. Thil hi kanmah kut i kan chiah tikah kan lungre a thei. Cucaah Jesuh nih ti keimah ka kut a ummi cu amun ka chuh kho lo ti cu. Cucaah cun Satan nih a kan doh khawh lonak khi khuat a si Bawipa kut kan um tikah. Satan a kan tei khawh lonak cu Bawipa kut kan um tikah. Cu nih a langhter duhmi cu kanmah te ah ṭhawnnak um lo. Bawipa kut kan phak tik lawngah Bawipa ṭhawnnak nih himnak a kan pek. Bawipa kut i kan ṭhut dir lawngah Bawipa kut nih himnak a kan pek. Bawipa kut Bawipa kut i nifatin te kan tlonlen lawngah Bawipa kut nih himnak a kan pek. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ah nawlngaihnak nih khan Bawipa kut a kan phakpi zungzal. Nawlngaihnak cu Bawipa kut a kan phakpi lengmang tu a si. Cucaah cun ka kut a ummi cu an ka chut kho lai lo a ti. Cucu ka dawtmi kunau hna, zeizong vialte hi Bawipa kut a phanh lawng ah khan a him, a him kho. Minung nunnak zong hi Bawipa kut kan phanh lawng kan i lawm kho. Bawipa kut kan phanh lo ahcun ngaihchiatnak vansannak he kan khat zungzal ko. Zeihmanh kan ton lo hmanh ah ka tong sual hnga maw ti kan ruahnak hmanh nih lungtheihnak pek khawh si cu. A si sual la ti hmanh to kan lungre kan theihter ko cu caan tampi ahcun. Atu zong khi ku ka nau hna kan fale cungah zeidah a cang sual hnga ti ruat hmanh u nihin ah kan pawngkam ah khin khoikam ah himnak um ti lo. Nai lebang cu Khrihfa sianginn bak ah khan meithal kahnak a phan cang. Tikah minung tampi cu Khrihfa sianginn ka him la ti an ruah. Sihmanhsehlaw Khrihfa sianginn zong a him hlei lo. Khrihfa sianginn him lo, Bawipa kut zong a himnak um. Chim nunak, atu nan fale vialte siang kainak khoi kam an him lo. Eh, kan nih cu neighbor ṭha tuk kan um e ti duh hlah u. Ti duh hlah u. Ka fale cu sianginn ṭha tuk kan um e ti duh hlah u. Sianginn ṭha nih mi sersem lo. Bawipa umpinak lawnglawng nih Bawipa umpinak lawnglawng nih le ka chim duhmi cu kan fale cungah zeidah a cang hnga ti a ruah i kan ruah hmanh dawk aw lungtheihnak rak ko cu cu te si na fale kha nangmah kut in chiah hna caah Bawipa kut in chia loin Bawipa nih cucaah ka langhter duhmi cu minung hi kan kut i kan chiahmi paoh nih hin kan lungre a kan theihter ee Kan kut i kan chiah paoh nih khan kanmah nunnak lila zong hi kan kut a chia nga lo dawmi ka nau hna. Nangmah le keimah pumpak nunnak le Bawipa kut a chia ko hna usih. Bawipa kut na chiah tik a zeidah a cang ti si ahcun na tonmi poah Bawipa nih a kan an hruainak kha Bawipa nih an hruainak a si kha na fiang kho lai cu Bawipa kut na chiah tik ahcun. Asan nangmah kut a chiat nai fiang kho ti lo cu nai fiang kho ti lo cu nai fiang kho ti lo hi bawi na si hnga maw hi keimah nu a si hnga maw timi kan lungtuainak na um lungtuainak um lengmang mi khi si cun na bawipa kut na pek ti lo caah na thinlung te bawipa kut na pek lo caah bawipa nangmah nawl si ko seh ti ka do bawipa kut pek ti si cu Jesuh cu a nunnak kha a pa kut a pek cu kha a kan cawnpiak cu Pathian pennak cu kan nunnak kha Kanmah kut a chia lo, pa kut a chia a si ti. Kan zeizong vialte kha pa kut a chia dih a si ti. Cucaah le phuahtu pa nih zungzal nang kanmah nangmah kan herh. Nun ṭha Bawipa, nangmah tel lo nun ṭhahnem lo. A ti kha. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin Bawipa nih hin amah kut i kan nunnak kan chiahmi hi a duh tukmi a si. Cu nih zeidah a si? Zumhtlak a sinak kha a langhter. Zumhtlak a sinak kha. Pathian cu kan zumh caah kan nunnak kan kut ah kan chiah ngam cu. Kan zumh caah dawkaw nihin i kan ton cuahmah mi hi kan duhning a si lai lo nain aw hihi hmailei nun a kan cawmtu ding a si. Hmailei nun a kan remhtu ding a si. Hmailei nun a kan tharchuahtu ding a si. Amah nun a kan ngeihtertu ding a si. Kanmah nun ka thlak dah ding caah a si. Timi kha kan hmuh khawh caah cu hmuh khawhnak cun a lawmhnak a kan pekmi si cu. Cu hmuh khawhnak nih cun. Cucaah nawlngaihnak thinlung nih cun Bawipa nih a tuahmi kha nifatin te kan nunnak kan tonmi kha Bawipa kut a si le cu Bawipa kut nih cun kan nunnak a remhmi, kan nunnak a sersiammi. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah kan tonmi harnak tete hi kan nun remh ding lawnglawng ah Bawipa nih ai tinhmi a si. Kan nun remhtu ding lawnglawng ah, kan nun remhtu ding lawnglawng ah. Zeidah nun rem cu si? Kanmah nun kha thlakter thluahmah i amah nun kha hrawmter thluahmah. Cucaah tuzing ah a tlangpi bantukin thazaang la na ti bantuk mi cu ni na dawntu mun a si, bawmtu timi in thazaang la ti ka duh. Ka nawl lai, dawntu mun a si, bawmtu. Cathiang kal dingah Jesuh min kan sawm hna. Korin cakuat pahnihnak Korin cakuat pahnihnak Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a ngan panga A hme 21. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 21. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 21. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Bia sualnak a ngei lo. Pathian nih a sinak a hrawmh. Pathian sinak kha ai hrawm. Nihin ah hin Pathian sinak kan i hrawmh tikah sualnak nih hmunhma a la kho lo. Pathian sinak i hrawm tikah sualnak nih hmunhma a la kho lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter. Kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter. Zohhmanh u, Jesuh nih kan sualnak ai hrawm. Kan sualnak ai hrawm. Kan sualnak i hrawm. Sualnak i hrawm timi cu keimah palh a si ti kha a si. Kan lai mu. Sualnak i hrawm timi cu keimah palh a si timi nun kha si. Keimah palh a si timi kha. Nihin ni ah hin innchungkhar ah Khrihfabu ah nifatin te rian kan ṭuannak ah nifatin te kan tlonlennak ah midang sualnak kan hrawm kho maw timi khi biapi tuk. Midang sualnak kan hrawm kho maw timi khi biapi tuk. Cu sualnak nai hrawm khawhnak nih ngaihthiam nun timi a chuahter lai. Kan lai mu. Sualnak nai hrawm hmasa lo ahcun ngaihthiam nun a chuak kho lai lo. A biapi taktakmi si. Ngaihthiamnak ding caah hrampi cu sualnak i hrawm a si. Zeitindah sualnak ai hrawm khawh Jesuh nih timi kha a biapi tuk cang. Jesuh nih sualnak ai hrawm khawhnak cu a dinnak kha a si. A dinnak kha a si. Ka nawl ṭhai la mu. Jesuh nih kan sualnak ai hrawm khawhnak cu a dinnak kha a si. Cucu thuk deuh in van ruat u, Thiang Thlarau bawmh van hal ta u. A herh takmi a si. Jesuh nih kan sualnak ai hrawm khawhnak cu a dinnak kha a si. Cu a dinnak cu na si ti si ahcun a cungah khan Pathian a pa Pathian he nun an i hrawm. A pa nawl kha a ngaih caah a pa nawl ngaihnak chungah khan a pa nun kha hrawm in um caah khan a pa nun cu a thiangmi sualnak a ngei lomi a si caah cu a thiannak nih cun midang sualnak kha a hrawm khawh. Hika hin a tang ah khan kan van rel rih ahcun hrawmter hi cucaah amah he kan i peh ahcun a ti. Amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai. Pathian dinnak kha. Cucaah cun miding timi cu Pathian nih a dinnak a hrawmhmi kha miding ti a si. Pathian nih a dinnak a hrawmh rihmi paohpaoh miding kan si lo. Kan lai. Sihmanhsehlaw Pathian dinnak hrawmnak ding caah cun sualnak hi i hrawm hmasa a hau. Sualnak hi i hrawm hmasa a hau. Nihin ah hin innchungkhar ah hal kan duhmi hna cu nan sualnak hi nan i hrawm duh maw? Nan sualnak hi nan sualnak hi nan i hrawm duh maw? Chim duhmi cu keimah palh si ko nan ti duh maw? Zahan zan ah Bawipa nih bia ka ruahmi pakhat chim lai mu. Kan van tonmi. Uh, kan fale kha kan van thlim pah hna. Kan van thlim pah hna le mah khan uh, ihkhun kam ah khan ka dawt nih khan chantling i chia ngakchia tla lo ding ti ah khan Sihmanhsehlaw ka fapa te kha Bawipa na zaangfah le a thazaang ṭhawng ngai le a a a va khin ai a khawt bak ai khawt a khawt bak ai khawt le kha tikah khan kha ka dawt a ta sual la aw ralring deuh in ka ti lengmang. Mm. Ka bia hmanh a dih lo te ko sih. Mah ka bak khan ka dawt a dai thlan kar lak te ah thil a can a can hnga mu a cang hnga ding mi cu mah ka cang cu. Thil a dai thlan kar lak cu a cang bal lo. Cu hlan vialte vuk ai khon a tla bak un vaya tanga. Tanga tla le Khat lei ah tang ah khan ṭhutdan pahnih um le ṭhutdan bak khan a va tla. A thong than khawh ning. Kan lau taktak ve kan nuva in. Ralrinnak ka pek cang cu. Ralrinnak ka pek le ai ton tikah khan dak ti ka ti hna cang cu. Kan ti ṭheo lo maw? Ṭhat ne zoh lo timi ka phan cang. Nan kan ti ṭheo lo maw timi bia ka van chim cang ka khan dak ti ah khan Bawipa nih bia ka ruah colh. Thin han kai tim ah khan ka ti lai cu te. Ka dawt kha mawhchiat deuh ding phun in kal ka van timh tikah khan ka thinlung kha ka dawt mawhchiatnak lei ah khan a van hoih cang. A van hoih cang. Ka bantuk thil kha nan ton cio khawh men. Nan ton cio khawh men. Ralrinnak van pek lio te i thil ong chan cu thil hak duh ngai cu. Ralrinnak pek lo lio ah khin cun a ruah zia kha ai ning deuh ngai cu. Ralrinnak van pek lio ti ah cucu kei zong cu zit cu ka va pek ve. Mu chim duhmi cu. Voi dang cu ka ti bal lo cu. A van i tong sual cang cu. Kha kan tak ti ka van ruah ṭhan. Oh. Thil hi a cang hnga dingmi. Hi zawn ah hin Bawipa na zeidah ka duh piak? Ka dawt mawhchiatnak ka santlai hnga maw? Cu ahcun ti minung nih zeidah kan ruah kan ruah chan tawn. Ka dawt nih sorry bak si van ti selaw. Ai ning deuh ngai ngai te tuar kha ti. Cu ahcun sorry ka ka van chim lo. Sorry ka ka van chim lo. Kha sorry van chim lo ah khan cun mu. Ah sik a phu tuk ti foi te cu. Ah sik a phu tuk ti a foi te. Khua tampi ka ruat cu. Khua tampi ka ruat. Minung hi kan va le kan nupi le kan fale so an van palh ah khin sorry van ti salo cu ti ngaihthiam ding in ai tim tuah tuk lio i an van ti duh bak lo cun mu i tim tuah kha a phu lo tuk mi a lo cu cel hi um lo khun cu van i ruahchan mi ti lo ah khin a fak khun rua ka ti van i ruahchan mi ti lo ah khin a fak khun ti ka ruah keimah muh ning sawn si ti koi Ah, sorry va ti silo cu thinlung a dam vial la ti van ruah lio ah an ti lo khin ti thinlung van damter khi a si kho lo in kan ruah cu thinlung van damter khi a si kho lo kan ruah nang khuang ruat ṭhan khakha kanmah le minung karlak kan thil kan zoh tik a cang duh tukmi si khakha minung kanmah le minung le minung karlak thil kan zoh tikah a cang duh tukmi si sihmanhsehlaw Pathian fale cu pennak fale cu Zei thil hmanh kha minung le minung kal in a sum tah si loin Bawipa le kanmah karlak lengmang in thil kha zoh i Bawipa nih hika zawn ah zei bantuk thinlung thla ngei seh tiah ka duh. Bawipa nih hika zawn ah hin zeitindah um seh tiah ka duh timi leikap tu in kan thinlung kha kan chiah lengmang caah cu ahcun Bawipa nih bia a kan ruah tikah cun kan tonmi kha kan tei khawh. Kan lai mu. Kan ton lengmang mi, kan van ton mi zawn te i teinak kan ngeih khawh mi khi Bawipa nih bia kan ruah ca lawng a si. Bawipa nih bia ruah lo cu man tei awk ṭha lo. Bawipa aw theih lo cun ahohmanh nih kan tei la lo, kan tei hrimhrim lo, tei hrim lo. Cun Bawipa a thei cangmi na si zong ah theih ṭhan peng na hau. Mak ngai mi cu. Bawipa na theih cang zong ah i theih cangmi rin ngah lo. Na theih ṭhan lengmang a hau. Na theih ṭhan lengmang a hau. Zeiruang na theih ṭhan lengmang a hau ti si ahcun amah nun kha hrawmh lengmang na hauh caah cuka zawn ti ahcun thil pakhat te kan van hngalh ṭhan lengmang dingmi cu ti si ahcun kanmah cu a chambau pengmi kan si caah amah tlinnak tu kha kan i hrawm chung lawng kan tlinmi kha si caah khan amah tlinnak kha hrawm kan herh peng kan herh peng Bawipa herh pengmi kan sinak kha a van langhter Bawipa herh pengmi kan sinak kha a van langhter mi si cucaah kei zong Bawipa na bia van ko ṭha o atu ka chim lio cel nget ah Bawipa nih thil van canter mi kha Bawipa nih keimah a ka hneksak mi si cucaah cun hi thil ah hin ka ngaihthiam a hau Ngaihthiam kan timi hi kan pawngkam an sual theng ruang si lo cu. Kanmah nih a sual ti kan hmu si ngaihthiam hau cang cu. Kan on lai mu. Kan pawngkam khi an palh theng va hngak duh hlah an palh tin ruah ahcun ngaihthiam a hau cang. Kan on ṭhan la cu ka zawn ti cu. Zeitik ah dah minung khi ngaihthiam a hau ti si ahcun an sual ruang a si la lo thengin. Nangmah nih a sual ti na hmuh cang hnu na ngaihthiam a hau. Cun an palh ruang theng sala lo. A palh ti na hmuh cang hnu ahcun na ngaihthiam hrimhrim a hau. Ka tiang zong kha thuk deuh in van kal u ti ka duh. Zeicahtiah nihin hin caan tampi ahcun minung khi na palh kan ti ko lai nain a palh an hmu ve lo cu mah nih cun. Amah cu ka palh bak lo ti lio ah khin na palh bak na ti khawh. Amah cun ka sual bak lo ti na sual bak na ti khawh. Cucaah cun ngaihthiamnak cu khatlei kan chim si ahcun amah lei palh palh theng si loin nangmah thinlung nih a palh a ti hnu na ngaihthiam hau cang. Nangmah thinlung nih a sual na ti hnu ahcun na ngaihthiam hrimhrim a hau. Cutiang cu a biapi tuk. Kha si nih cu si le si lo. Cuka zawn tete kan la kan la to lai mu. Nihin ah hin vawlei cungah Bawipa Jesuh cu kanmah sualnak ngaihthiam ding bak ah a van i thawh va si kaw. Kan hmu nai kan sual kan hmu nai sai lo cu. Nan kan sual kan hmuh diam cang cu, a kan hmuh diam cang cu. A kan hmuh diam cang caah khan do sual ngaihthiam ding bak rak ra ko cu. Rak ra ko cu. Asina belte in aho thla kan co ve. Kan sualnak aa hmumi le keimah sualnak hi Bawipa na ka ngaihthiam a timi caah khan Jesuh ngaihthiamnak a hmual ngei ve. Hmual ngei ve. Ka lamta nak si le ti si ahcun nihin ni ah kan nih zong nifatin te kan tonmi ah kan duh lo ning thil a cang lengmang mi mi nih anmah an duh anmah tein thil an tuah ko lai nain kanmah nih sual kan phawt sualmi hna kha sual kan phawt sualmi hna kha misual ti kan hmuh cang hnu ahcun kanmah nih ngaihthiam lengmang a haunak kha a biapi tuk. Cucaah hi ka zawn ti ah hin ka chim cang tlangpi ah dawntu maw na si bawmtu a si ahcun khakha lio te ah khan khakha lio te ka ton kan tonmi ah khan kan tonmi ah khan ka dawt kha si sual ning law cucu a caah dawntu maw ka si bawmtu asiloah ngaithiam ning law a caah bawmtu maw ka si dawntu. Ka dawtmi ka nau hna, nihin ah Bawipa Jesuh Khrih cu Pa he kan i peh khawhnak ding caah bawmtu si cu. Pa he pehnak ding caah a bawmh. Cucaah cun nihin ah kannih Pathian fale cu lamkaltu kan si cu, lamkaltu. Rian kan ngei cu. Kan rian cu Bawipa nih an pekmi vialte kha amah sunparnak caah hman i Bawipa nih an zaangfahmi vialte kha amah sin a phan rih lomi hna phanhnak ding caah bawmtu ṭha si ding caah Bawipa nih khan dawkaw an pek cu, an hrawmh cu. Zohhmanh u, atu ka van rel, a tang 21 ka rel cu mu, pakhat te ka van rel ta la mu, 18 kha a cung i a hme 18 te ka van rel ta la. A cung hme 18 khan mi hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawng in kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i ti. Pathian ral a simi kha kannih zong a hawi i Pathian hawi i ser ve rian kha a kan pek cang. Cucaah cun Pathian ral a simi kha bawmh a kan fial tiah kan bawmh hna. Pathian he pehtlaihter. Cucaah midang zong a hawi i ser ve awk rian kha kan pek. Ha, zohman. Midang zong a hawi i ser ve awk rian kha kan pek. Cucu evangelist rian si lo. Hihi pastor rian si lo. Pathian fale rian si. Hihi Khrihfa rian zong a si lo. Ka nolh lai mu. Khrihfa rian a si lo. Pathian fale rian a si. Cucaah cun tuzing ah bia hal ti ka duhmi cu Pathian fa na si maw? Pathian fa na si ahcun Bawipa nih rian an khinh. Cu na rian lim cu nihin i vawlei i na rat hnawhchanmi ka rat hnawhchanmi cu si. Cucaah cu na rian cu midang Pathian hawi i ser kha a si. Nangmah hawi si lo. Nangmah hawi i ser kha an thial lo. Bawipa hawi i ser kha a si. Jesuh nih hin a rak ra i kannih a ra a simi cu a hawi ah a kan thlen a ti cu. A hawi ah ral kha hawi ah a thlen. Ral kha hawi ah thlen. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah na va kha na ral a si sual ahcun na hawi ah na thleng maw? Na nupi kha na ral a si sual na hawi na thleng maw? Ral si kan ti tikah hin ka dawtmi kunau hna, na lung a fian hau cu. Ra, na thinlung nih a ral si na ral si cu. Na thinlung nih ral zoh a zoh sual cu na ral si cang cu. Amah nih an ral lo zongah khatiang pem a hau. Na va, na nupi, na fa kha na thinlung ah na ral sual si ahcun na rai cang cang. Cucu na hawi ah na thlen khawh. Cu na hawi thlen rian cu amah thlen si loin nangmah thinlung ah thlen a hau. Nangmah thinlung ah thlen a hau. Nangmah thinlung ah. Kannih minung tampi cu anmah thlen hmasa i cu hnu anmah thlen hnu lawng a hoi i ser kan tim hna. Kan lai mu. Anmah thlen hmasa i an i thlen lawnglawng ah an i thlen lawnglawng ah hawi i ser kha kan duh. Anmah thlen hmasa kan hngak. Atu anu le va hi nan hawikom khawh hna ding caah hin anmah thlen nan hngak. A si maw si lo dek? Van ruat deuh u. Van ruat deuh u. An i thlen lawng ah an i thlen dihmi cu nangmah duh ning an si lawng ah. Kei cu mu atu ah nan nupi le nan vale zong hi i thleng hna sinin nan duhmi hi kei cu ka pom tuk lo cu. I thlen hna sinin nan duh ning khi nan duh ning khi Khrih nun ngei hna seh ti nak hmanh khin dawkaw nan nangmah duh ning in nung seh ti khin duh tawn cu. Nangmah duh ning in nun khi thlen a si nai sai lo. Nangmah lawh si cu nangmah lawh. Oh, thlen phun khat cu si ve ko men lai nain na duh sin thlen phun khat zong cohlang ve ko. Asinain mi atu Laimi tampi nih kan nupi le kan va kan duh piakmi hna khi Khrih nun ngeihternak in kanmah duh ning i siter hi kan duh deuh hna. Cucu a si maw si lo dek? Oh. Cucaah Bawipa Jesuh nih amah nun an ngeih khawhnak ding caah atu an sining khi a siter hmasa hna ve hna. Amak taktak. Nangmah sining na ngeihter hmasa hna cun thlen fawi dia lo. Nangmah sining na ngeihter hmasa hna si ah khan cun Jesuh mei kan cu fawi dia lo. Fawi dia lo. Te lawng ah na diriam tuk cang la le na lo chin lengmang la le ne thleng kho dia lo. Lai holh cun dawh cio le em kawl khan nan sang la le si fawi dia lo. Le cu cun langhter ka duhmi cu CDC ahcun nihin ni ah Jesuh Khrih cu sualnak a ngeih lo caah sualnak kha ai hrawm khawh tuk. Cucaah cun Jesuh dinnak a langhnak cu kan sualnak ai hrawm khawhmi kan si. Kan lai mu. Jesuh dinnak a langhnak cu kan sualnak ai hrawm khawhmi a kan si. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh dinnak kan ngeih a si ahcun midang sual phawt lei si loin midang sualnak tu kha kanmah cungah chia i an sualnak tu i hrawm khawh. A bik in nu le va karlak ah a bik in nu le va karlak ah a bik in pa le fa karlak ah a bik in hawi le kom karlak ah. Cucaah cun Jesuh nih kan sualnak ai hrawm tikah zei dirhmun dah a phak nan hngal maw? Ka palh a ti cu. Ka palh a ti cu. Jesuh nih kan sualnak i hrawm hlah sehlaw ka palh na sei lo. Zohmanh u. Ka palh ti khawh kha. Cucaah cun nihin ah minung tampi nih ka palh nan ti khawh lonak cu nan vale nan nupi nan fale sualnak khan nan hrawm duh lo. Nan hrawm duh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun sualnak hrawm a kan fial. Zeiruangah a dinnak hrawm a kan duh caah. Pathian nih a dinnak hrawm a duhmi paohpaoh cu midang sualnak hrawm khawhnak nawl kha a kan pek. Cucu a fapa Jesuh Khrih thawngin. Cucaah cun Jesuh Khrih he pehtlaihnak chung i kan nun tikah hin innchungkhar ah ka palh kan ti khawh. Nain mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih lo ahcun zeitik hmanh ah ka palh ti kho la lo. Ka palh ti kho la lo. Zeitik hmanh ah ai palh ti kho la lo. Cucaah ka dawtmi ko hna, nihin i pennak thawngṭha kan chim cuahmah lio ah hin pennak hi a theih man a theih a chung man um ti zong kha van ruat deuh ti ka duh. Atu ka chimmi hi pennak kong ka chim lo. Pennak nun ka chim. A chung nun ka chimmi si. A chung nun. Cucaah cu ka mi ko nau hna, nihin ah a chung nun cu Jesuh nun kha sa ko cu pennak nun cu Jesuh nun kha. Cucaah Jesuh nih khan kan sualnak vialte kha ai lak dih, ai lak dih, amah lungtho tein kan sualnak kha ai lak dih. Kha cucu a ṭhawnnak a langhnak. Cucu a dinnak a langhnak, a dinnak a langhnak. A dinnak kha kan sualnak laknak in langhter. Zeidah bawmh a kan duh caah, bawmh a kan duh caah minung hi sual kan phawt hna tikah kan bawm hna lo. Kan bawm hna lo. An sualnak tu kan i lak i aw keimah palh a si, aw keimah santlai lo a si, aw keimah sual a si kan ti hna kan bawmh khawhmi hna cu si. Na va na bawmh khawh biknak cu na va palhnak vialte kha nangmah kut cungah khin dih. Na nupi na bawmh khawhnak cu an palhnak vialte kha an sualnak vialte nangmah cungah khin dih. Na fanu na fapa na bawmh khawhnak cu an tlamtlin lonak vialte nangmah cungah khin dih. Ziah na khin khawh? Nang cu Pathian fa na cang caah. Ziah na khin khawh? Nang cu Khrih nih a nun an hrawmh cang caah. Khrih nun cu midang sual phawt ka si loin midang sualnak kha lakpiak si cu. Midang sualnak kha lakpiak. An sualnak kha na chawnh chin lengmang ahcun an phur kho la lo, an thi be la. Ka chim la mu ti hin na va kha sual na phawt chin lengmang ahcun a thi be la. Na nupi kha sual na phawt chin lengmang ahcun a thi be la. Na fale kha sual na phawt chin lengmang ahcun a thi be lai. Na chanh kho ti lo. Sihmanhsehlaw an sualnak vialte kha nai lak dih i sual phawtnak kha na ngol i sual phawt si loin thiamtu na coh lengmang hna ahcun kan na lai mu. Nihin ah cuka zawn tin nan fim a hau. Kan fim a hau. Zeicahtiah midang khi na ṭha tuk, na ṭha tuk, na ṭha tuk timi bia sawhsawh khi chim duhmi si lo. An sualnak kha i khinh taktak hnu ah na nun kha i hmuh taktak hnu ah dawtnak thinlung taktak in Bawipa nih an fialmi kha nawl na ngaih tikah Bawipa fialnak in na nunmi a si tikah khin na bia kha hmual ngei cu. Leng i biadawh sawsawh chim kha ka chim duhmi si lo. Cucaah langhter duhnak cu nihin ni ah hin kannih cu mi vialte le Pathian karlak ah lamkaltu, bawmtu, khat le ka chim cu Khrih nun ngei lomi hna Khrih nun ngeihnak ding caah bawmtu si dingmi kan si lio ah dawntu na si sual si ahcun ṭih a nung kho taktak. Cucaah innchungkhar ah hin bia na chimmi nih hin a theitu hna le Bawipa karlak ah bawmtu a si maw? Na biachimmi a theitu pa kha Bawipa sin a phaktertu si maw? Na chimmi bia nih thawngin. Na chimmi bia nih khan na vapa nih Bawipa a hngalhnak ding caah bawmtu a si maw? Na nun nih khan na fale nih na vale na nupi le nih Bawipa an hngalhnak ding caah bawmtu a si maw? Asiloah dawntu dah ai can? Nihin ah hin caan tampi cu Laimi karlak ah a leng zungzalmi cu a piangthar lo timi nih a piangtharmi nanmah ruang ah dawkaw pianthar kan ṭih cu timi kha a phan lengmang. Zei ruangah? Kannih kha bawmtu a si dingmi kha dawntu kan i cang cang. Cun minung nih hin bawm kha an duh dih. Bawm kha an duh dih. Dawntu si kan duh bak lo. Atu ah khin na va na nupi khi dawntu a kalnak lam ah khin dawntu va si mah duh bak lo. Nan bawmtu va si lo duh zungzal la. Bawmtu va si lo. Cucaah ni na hin na nun van i bih kan nun i bih ve tuah usih. Kan nupi le nih Bawipa an hngalhnak ding caah dawntu maw ka si bawmtu? Ka va nih Bawipa hngalhnak ding caah dawntu maw ka si bawmtu? Asiloah ka fa nih Bawipa a hngalhnak ding caah dawntu maw ka si bawmtu? Ka hawile nih Bawipa an hngalhnak ding caah dawntu maw ka si bawmtu? Kha a si ah bia kan hal tawn la. Nihin ah nangmah nun hmu hna sehlaw an caah dawntu ma si hnga bawmtu. Na nun ah Khrih hmu hna sehlaw an caah dawntu ma si hnga bawmtu. Cucaah cun pei, cucaah cun pei. Pathian nih zei thil nan tuah man ah Bawipa ca ti ka tuah timi lungput ngei u, Jesuh lungput ngei u. Nan nun kha Jesuh chungah chia lengmang u. Nanmah duhnak chungah chia hlah u. Pathian duhnak chungah chia u nan nun kha. Cu Pathian duhnak chungah cun Khrih mui kha a hong lang tikah cu Khrih mui cu pawngkam i a hmutu hna caah khan bawmtu. Tuzing ah thazaang pek pakhat kan duhmi hna um. Cu nun cu nan phan khawh rih lo sual ahcun tuzing ah hin nan zate kan zate in kan tuah khawhmi thil pakhat te um. Ka chimmi nun nan phanh khawh lo ahcun dai te um ṭha bik. Holh lo te um ṭha bik. Kan lai mu. Nan nun nih a phanh lo ahcun at least in na tuah khawhmi cu holh lo a si. Cucaah cun a holh tukmi kha holh ti lo ding ah Jesuh Khrih min in nawl kan pek hna ka ti lai maw kan nawl hna la ka ti lai maw phun nih in chim khawh a si. Pennak in ka chim la mu nawl kan pek hna. A holh tukmi kan nu le pawl kha cawnpiak a thiam tukmi kan nu le pawl kha cawnpiak nan thiam tukmi kha van ngol ta u law nan hmur te kha van cip ta u law dai tin holh holh lo ti mu law Bawipa tu holh seh. Chimhrin thiam tukmi pawl kha cawnpiak thiam tukmi pawl kha Pathian bia pemh tukmi pawl kha nan pemh tukmi te kha nanmah caah chia ta ko rih chikhat te zaangfahnak tein. Cucu Jesuh min nawl kan duhmi hna si. A nawl bak in kan nawl hna. Pennak a pemh cangmi a min kan pek hna. Pennak a pemh rih lomi a nawl kan nawl hna. Kha cu fiang ko. Pennak a pemh taktak bang cu mi min pek a min pek khawh si. Pennak a pemh rih lomi cu a min nan celh la lo. Nan na kual len la a min kan pek hna ahcun. Nan na kual len la. Cucaah na nupi nih na va nih a min an pek tikah na celh lo si ahcun na chung a Bawipa pennak kha um lo ti khawh si. Zeiruangah pennak tang na um taktak ko si ahcun a min kha a hngah i hngakmi hngakmi na si hau. Hngakmi na si hau. A min kha vawlei cungah kan celh lo cemmi si minung nih hin mu. Sihmanhsehlaw Khrih nun lawng nih a tuar khawh. Khrih nun lawng nih a in khawh mah kha pen mah kha min kha cu. Cucaah langhter ka duh bikmi cu mah ka zawn te hin zoh u. A ngan paruk i Paul nun Paul nih a nunnak ah zeitindah mi vialte a pawng i a pawng i Bawipa na pekmi vialte kha Pathian he a pehtlaihter hna a pehtlaihnak ah khan a bawmh timi kha a bawmh hna timi kha van langhter ka rak duh. Kan rianṭuannak ah oh sorry Korin cu kan pahnih a ngan paruk a hme pathum kha van zoh hmanh u law Korin cu kan pahnih a ngan paruk a hme pathum kan rianṭuannak ah ahohmanh nih an kan soinak hnga lo number one a khi pakhat ka chim ka mu kan rianṭuannak ah khat le kan chim Bawipa nawl kan ngaihnak ah Bawipa he kan i pehtlaihnak ah ahohmanh nih kan soisualnak hnga lo ti ai khat atu nan pen ah ca kei cu Paul ka si ṭung lo a ti mi num sual si ahcun Pathian fa ka sinak ah le Bawipa nawl ka ngaihnak ah hin ahohmanh nih ka soisualnak hnga lo ti hai khat ahohmanh nih ka soisualnak hnga lo pakhat ahohmanh an lam ah dawntu chiah ka duh lo a ti ahohmanh an lam ah dawntu chiah ka duh lo dawntu timi zei a si bia ṭhalo zong si lai na hmurka kha number one a si lai pahnihnak na nun kha a si lai na nun kha a theitu caah bawmtu zeidah bawmh na lai Bawipa hngalhnak ding a bawmtu ahohmanh dawntu si ka duh lo ti ka zom hin caan tampi cun aw ka dawtmi ko nau na nihin ah kan innchungkhar hin kan bawmh hna kan rak timi khi dawntu kan rak si ziar cu van i ruat ṭhan u ti ka duh zaangfahnak tein nihin ah ni innchungkhar hin bawmtu nai ruah cuahmah lio ah khin na nupi na va na fa caah dawntu na si sual maw Cucaah cun atu thawngṭha nan ngaih khawh in bia rak i hal u ti ka duhmi te um. Kan nu le pawl, ka dawt. Hi thawngṭha ngaimi cu nan vale kha ka dawt nan ti cang hna ti ka zumh. Mm. Ka dawt tiah nan au khawh cang hna ti ka zumh. Nan au khawh rih lo ahcun tuzing ah rak thok u. Rak thok le hi bia na hal la. Hi bia rak hal u mu. Kan pa le pawl zong hi thawngṭha nan ngaih cangka in na nupi rak hal ve. Cun nu le pa zong hi thawngṭha na ngaih cangka in na fale rak hal ve hna. Hi bia na hal hna lai. Ka dawt. Keimah hi Bawipa he naa pehtlaihnak ah dawntu maw ka si bawmtu tiah na hal la. Bawmtu a ka ti lai ti ruah chan tuk lio ah khan dawntu an ti khawh ve. Chim awk ṭha lo. A fawi taktak mi ti si. Nangmah ruang ah pei Pathian ka hngalh khawh lo cu. Oh. Nangmah hi tin sala lo cu ka hngal diam cang an ti khawh men chim awk ṭha lo. Kha tikah dai thawh le hi tluk kan cawnpiak mi hi na ti khawh men. Oh, na ka cawnpiak tuk ca cun pei ka hngal khawh lo cu. An ti la. Zeiruangah caan tampi cu kan nun hi kan hmur kan i chawk kan lengmang cu. Kan lai mu. Cucaah tuzing ah thazaang pakhat pek hran na lai. Na nun kha na hmurka nih zul seh. Na hmurka kha na nun zong nih a zulh khawh ṭha ko nain innchungkhar ah hmual ngei cemmi cu na nun kha na hmurka siseh. A biapi kho tuk. Cucaah ka dawt, na ca hin Bawipa he pehtlaihnak ah dawntu maw ka si bawmtu? A cia caan cun thla na cam tukmi hi a ka dawnh ti la. Na khuaruahhar tuk la, na lau tuk la. Thla na cam tukmi hi a ka dawnh ti la. Zeitin na si khawh ma cu thil cu? Thlacam cu ṭha lo maw? Thil ṭhan kalpi hlah u. A ṭha ko, a ṭha ko. A ṭha lo an ti lem la lo. Nan aw, thla na cam tuk lo, nan na zai tam tuk mi cu on ti ko la. Oh, thla na cam tuk nan mi cu na ka ngaihthiam bal lo cu an ti ko la. Thla na cam tuk men na ka sik zungzal cu an ti ko la. Cucaah cun na thlacam mi kha a ṭih cu sik khi ṭih cang le thlacam khoi van na sik ding mi khi ah tu cu thlacam la le a ka sik khoi la ti. Cucaah cun ka dawtmi ko nau hna nihin ah hin kan nih hi bawmtu ma kan si dawntu. Cucaah Paul nih ti ahohmanh dawntu kan si sual nak hnga lo zeidah kan tuah timi khi pi tuk. Hika zawn ah Paul Paul nih hin Paul nih hin soi awk a si sual nak hnga lo zeidah a tuah? Dawntu a si sual nak hnga lo zeidah a tuah ti khi pi tuk cu a tang ah khan. Le a tang ah kan hmuhmi cu kan i zuammi cu a ti. Kan i zuammi cu a ti. Kan i zuammi cu zei kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si langhter kha a si. Zei kan tuah hmanh ah Pathian sal sal ti ko cu Pathian sal Pathian sal. Kan nih cu nawl ngeitu si langhter kan duh cu mu. Nawl ngeitu si langhter kan duh. A hmaanmi si langhter kan duh. A thiammi si langhter kan duh. A ṭhawngmi si langhter kan duh. A fimmi si langhter kan duh. Thil kan ti khawhnak langhter kan duh. Asinain Paul nih cun dawntu na si lonak ding caah cun sal na sinak kha na langhter a hau ee ti sal na sinak kha na langhter a hau. Hitin ka chim la mu. Na duh ahcun Bawipa ruangah na va sal va si ko. Na duh cun Bawipa ruangah na nupi sal va si ko. A herh ahcun Bawipa ruangah Bawipa sunparnak caan na, na fa na sal zong va si ko. Atu kei zong innchungkhar ah sal bantuk kum ve ko. Sal bantuk kum ve ko. Cucu ka dawt nih a hmuh khawh le hmuh khawh lo ko cu phundang va si ko selaw kai zuam cuahmah mi si i a hmuh caan atu a hmuh atu a hmuh khawh rih lo zong a hmuh caan phan te ko la. A hmuh caan phan hrim te ko la. Cucaah zeizong vialte kha ka tuah khan a nun ka tah lo. A nun ta an tuah ning la cu minung cu ahohmanh kan tling lo le a foi lai lo. Keimah zong ka nun ta an kal selo cu foi lai lo. Minung hi kan nun kan tah bak cun dawt dawt khawh si ti lo. Dawt a har tuk. Dawt ding bak a si ko mi khi a nun tah hmanh na daw kho hrimhrim la lo. A nun a tah hnu ahcun a ngah ti lai lo. Cucaah cun dawt na duh ahcun nun tah lo a hau. Dawt na duh ahcun nun tah lo bak a hau. Na va kha a nun tah chung paoh na upat bal la lo. Na upat hrimhrim ah amah khan bak. Na va kha a nun a tah chung paoh na upat kho la lo. Nain nun tah lo in na rian si lomi kha ngol law na rian a simi kha zuan hnawh law Bawipa nan fialmi tu kha. Nun tah hlah. Okay Bawipa ka nun ka tah la lo. Daw, okay ka dawt lai. Ti law, Bawipa nawl tu ngai le cu nawl bawl ngai cu Bawipa nawl ngaih cu mah kha si cu. Bawipa nawl ngaimi cu nun tah lo. Kan lai mu. Bawipa nawl a ngaimi cu nun an tah hmasa lo. Bawipa nawl a ngai lomi cu nun tah hmasa. Bawipa nawl a ngai lomi cu mi nun an tah hmasa. Mi nun an tah hnu ah anmah lung a tlin le an dawt hna, a tlin lo le an daw kho hna lo. Cucaah nihin i ka dawt khawh na timi khi nangmah na lung a tlin caah a si. Na dawt khawh lomi kha na lung a tlin lo caah a si caah cucu Khrih dawtnak a si lo. Jesuh cu a pa nawl a ngaih ca tu a kan dawt. Jesuh cu a pa nawl a ngaih ca tu ah kan sualnak ai hrawm. Cu a pa nawl a ngaih cu dinnak cu si cu. A pa nawl a ngaihnak kha a dinnak a cohlan cang cu. A pa nawl a ngaihnak kha a dinnak ah Jesuh dinnak. Cucaah kan nih zong kan va le kan nupi le nun tah lo tein Bawipa na kan fial ning tein ka va a si ruang a kupan mi le Bawipa na ka fial ning tein ka nupi a si ruang ka dawt mi le Bawipa na ka fial ning tein ka fale an si ruang ah nun ka hrawmh mi hna kha kan dinnak ah Bawipa na cohlan mi cu si. Kan dinnak ah Bawipa na cohlan mi cu si. Cucaah ti hika hin an kan soisual nak hnga lo ti. An kan soisual nak hnga lo. Khoika thlam soi soi kan ton lengmang no kan ngeih lo po soi kan si cu. No kan mah duhnak in kan kal po ah soi awk in kan mun zungzal. Bawipa nawl kan ngeih ahcun soiselnak kan ruat zungzal. Ahohmanh an lam a dawntu, an lam a dawntu ka dawtmi ko hna ka nolh lengmang lai. Zeicahtiah hika zawn te hi Pathian fale nih kan tlolh lengmang mi si caah tuzing ah fak khun ka van chimnak si. Nihin ni tiang caan tampi zia me ka fa zia me ka fale nih Pathian dawtnak an hngalh bal hnga lo kan ti lengmang mi khi bawmtu hlah maw kan rak si kan ti lio ah dawntu kan rak si lengmang caah si cu. Zia me ka nupi ka va nih Pathian hngalh kho hnga lo kan rak ti lengmang mi khi bawmtu hlah maw ka si kan rak ti le dawntu kan rak si caah si cu. Kanmah kha kanmah nih kan rak donh hna cu. Kanmah khi dai tein rak um si law an rak hngalh diam ko ding mi khi kan i thlak lengmang caah dawkaw an hngalh khawh lo cu. Ka dawtmi kunau hna, i thlak kha Bawipa rak kan fial lo. An nun i thlak kha Bawipa rak kan fial lo. Kan lai mu. A tuah semi vai thlak lengmang kha Bawipa nih an fial hrimhrim lo. Bawipa nih an fialmi cu a pawng tein um ko cang caah, a pawng tein ṭhutdir ko cang caah khan Bawipa Jesuh nih amah nun tu hrawmh chin lengmang i a nun nai hrawmmi tu nih amah kah chin lengmang i Jesuh nun nai hrawmmi tu kha a ca ceunak, a ca cite siter tu kha Bawipa nih an fial cu. Na pawngkam thlen kha an fial lo. Na pawngkam remh kha Bawipa nan fial lo. A hawi i ser cu an fial na, a hawi ser cu amah hawi si loin Bawipa hawikomhnak ning caah cun amah nun ngeihtertu kha Bawipa nih an fial hmasa mi si. A hmasa le a hnudung a um. A hmasa le a hnudung a um. Cucaah thil hi a hmaisa mi kan hmaisat lo si ahcun a hnu in kan ot sual si ah kan cun thil zeitik hmanh a kal kho lo. Cu ruangah Pathian nih nawlbia a kan pekmi pahnih ah pakhat cu zei si Bawipa na Pathian kha Bawipa Pathian pehtlaihnak na zuan hnawh hmasa lai i ti. Bawipa Pathian naa pehtlaihnak chung na hmuhmi nun kha midang he pehtlaihnak na hman la. Zohmanh u. Cucaah Bawipa pehtlaih zuan hnawh hmasa ṭung loin minung pehtlaihnak kan zuan hnawh tikah Khrih nun kan hrawm kho hna lo. Kanmah nun kan hrawm hna tikah minung kha kanmah an keng, kanmah he kan i lo. Cucaah ka langhtermi cu a hmasa kha a hmasa a si i a hnudung kha a hnudung a si. Cucaah a hmasa ka zuan hnawh lengmang kha a biapi tuk. A hmasa kan hmuhmi tu kha a hnudung caah hmual ngeihter kha Bawipa timhmi cu si. Cucaah kan zeite kan lam a dawntu an si sual nak hnga lo ti. Ni zei thil kan tuah hman zongah khan Khrih sal kan si kha kan langhter ee ti. Bawipa sal kan si kha Bawipa sal sinak nih ai tinhmi cu a hramthawk dong tiang nawl ngaih. Nawl ngaih nun. Nawl na ngaihmi nun kha langhter. Nawl na ngaihmi nun kha langhter. Amah nun kha tah loin Bawipa nawl ka ngai timi lungput in nawl na ngaihmi nun kha langhter. Dawntu si loin bawmtu si. Bawmtu si. Zeidah bawmh tawn? Biadawh le biaṭha nih mi a bawmh hna. Sualphawtnak nih mi a bawm bal lo. Sualphawtnak nih mi a bawm bal hrimhrim lo. Nan biadawh, biathlum, biaṭha le ngaihthiamnak nih mi a bawmh hna. Na theih tuk. An sualnak kan phawtmi hna le nih khin ngaih sual kan phawt hna tikah dawntu kan i cang i kan ngaihthiam hna tikah bawmtu kan i cang. Kan ṭhatnak kan i phorhlawt tikah dawntu ah kan cang. Nan ke toidor tikah bawmtu ah kan cang. Kan lai. Mi na huat tikah dawntu ah nai cang. Nain na dawt tikah bawmtu ah nai cang. Na thin a hun tikah ka thin a hun tikah dawntu kan i cang. Sihmanhsehlaw kan lung a sau tikah bawmtu kan i cang. Cucaah cun ka langhtermi cu nifatin te kan rian ṭuan kha a biapi tuk. Cu na rian na ṭuannak ahcun Bawipa umpinak kha na hngalh thluahmah la. Ko na lai mu. Minung hi kan rian Bawipa na kan fialmi rian kan ṭuan tikah Bawipa na kan umpinak ka fiang te kan hmuh khawh. Kan rian lo kan ṭuan tikah Bawipa umpinak kan kan fiang kho ti lo. Kan lai mu. Bawipa nih a kan umpi zungzal ko nain Bawipa duhnak in kan nunnak nih khan Bawipa umpinak kha a kan hmuhter thluahmah. Sihmanhsehlaw kanmah duhnak kan zulh ahcun Bawipa umpinak kan hmu kho lo. A biapi tuk. Cucun Bawipa umpinak kan hngalhmi kha nifatin te kan ṭhawnnak cu si cu. Bawipa na ka umpi tiin na hmurka chim sawsawh si lo cu. Atu a biaknak minung nih cun biaknak nih cun nawl an ngaih ruang a si loin anmah duhning thil kal caah Bawipa na kan umpi ti an ti. Kan lai. Biaknak minung nih cun an duhning in thil a kal poah Bawipa na kan umpi an ti an ti an ti. Sihmanhsehlaw Pathian fale cu kan duhning thil kal ruang a si loin a nawl kan ngaih caah Bawipa umpinak kha kan hngalh. Kan lai mu. Bawipa nih a kan umpi cio cio zong ah Bawipa a kan umpinak kha a kan hngalhtertu cu a nawl ngaihnak kha si. A nawl ngaih nai thim lengmang mi nih khan Bawipa nih an umpinak kha tette ai khang lamang la na chungah a fiannak na ngei la fiannak a ralṭhatnak a um fiannak a ralṭhatnak a um thil hi na fian lo mi na ralṭha lai lo na fian bak mi kha na ralṭha zungzal la ralṭhatnak popo cu fiannak a rami si Cucaah nihin zongah na tonmi ah na ralchiat tonnak cu fiannak na ngei lo. Zei bantuk fiannak? Bawipa umpinak kha na fiang lo. Bawipa umpinak na fian lo na chung thin na chunglei ah nawlngaihnak nun a bau caah kan chunglei nawlngaihnak nun a bau tikah hin Bawipa umpinak kan fiang kho ti lo. Bawipa umpinak kan fian khawh lonak ding ah ralchiatnak a phan cang, thinphannak a chuak cang, launak a chuak cang. Sihmanhsehlaw Bawipa umpi na fiannak nih khan daihnak an pek lai. Bawipa umpi na fiannak nih khan lawmhnak an pek lai. Bawipa umpi na fiannak nih khan hnangamnak an pek lai. Cucaah ka dawtmi kunau hna, chim ka duhmi cu nihin ah hin nifatin te kan nunnak ah kan pawngkam mi vialte hna caah Bawipa nih kan sin i a van phaktermi vialte hna caah Bawipa sin phanhter ve ding caah bawmtu si kha rak herh tuk. Bawmtu si kha rak herh tuk. Cu bawmtu kan sinak ding caah cun Khrih sal kan si ti kha i hngalh peng i Khrih sal sinak in bia chim a hau. Khrih sal sinak in ṭhutdir a hau. Khrih sal sinak in tlonlen a hau. Khrih sal sinak thlau lo a hau tinak. Khrih sal sinak a thlau lo tein tinak. Cucaah cun bawmtu na sinak ding caah Khrih sal sinak ding kha sinak te khan ai tlaih peng a hau ee ti kha langhter ka duh. Cun kan zei ti rih a tang ah khan hi bian ka dong ka dongter cang lai. I Khrih sal si kha zeidah kan langhter ti hnahnawhnak le ti hnahnawhnak an kan pek a ti hnahnawhnak hnahnawh a ti hnahnawh kan duh bak lo cu mu hnahnawh kan duh bak lo cu ka hin hnahnawhnak le ti harnak le ti retheihnak kha lungsau thinfual tein kan in hna a ti cu Biak hlan la inn timi ah khan holh lo ai tel ko lo maw? Ha. Holh lo ai tel cu inn timi kha na holh ahcun ning kho lo ti si cu. Kan inn khawhmi cu kan holh lo. Kan inn khawh lo cu kan holh cang. Cun na holh cang ka ning kho lo ti a fiang tuk. Cucaah cun inn cu holh lo a si ti kha a si. Inn le holh lo kha ai khat ti ka zawn ah hin a sullam. Cucaah na holh tuk sual si ahcun na ing kho lo ti tu a si. Nan nih khan cun kan thaw kan chuah ti lo mu. A bik in kan nu le khan an mang le ah kan thaw kan chuah pa ve lo cu kan celh lo cu ti le aw. Zei bantuk thaw na chuah thei ve la mu. Ya Bawipa sin a chim ko ca thinlung hngalh ko si te. Na thinlung Bawipa au ko ca. Na thinlung nih Bawipa sin chim ko si ca a ngah tuk si te. Minung sin na thawn ai chuah tikah a karh thluahmah le bia an vai theih chin tikah nan va le lungfahnak ai cang ṭhan si te a kir ṭhan cu. Minung sin na thawn ai chuahmi cu minung sin a kir ṭhan. Bawipa sin na thawn ai chuahmi cu a kir ti lo. Cucaah cun Bawipa sin thawn ai chuah minung sinah kan lai mu Bawipa sin ah maw na thaw nai chuah minung sin ah zeicahtiah kan nu le tampi hi thawchuah nan thiam tuk le Nan thawn in chuahnak ah hin minung sin in chuah lengmang caah hong kir ṭhan lengmang le ka hmai cang ṭhan lengmang cu. Midang lungfahnak ai cang lengmang. Nan thaw nan vai chuahmi kha nan thaw nan chuah selo midang cung nan va chem hnawh te ko si phun dang in ka chim si cun mu. Cucun Bawipa sin ah chim a hau. Na thinlung in Bawipa sin ah na hmurka na chuah lo a ṭha bik. Na hmurka na chuah lo a ṭha bik. Cucaah Tony pa nih a chim tawnmi bia kha thazaang van la ṭhan ti ka duhmi um. Bia kha na chim hlan ah ruat hmasa. Na chim cuahmah lio zongah ruat. Na chim hnu zongah ruat ṭhan. Ka ka hmual ngei taktakmi cu si. Ka ka hmual ngei taktakmi cu si. Bia hi kan chim hlan ah ruah a hau, kan chim cuahmah le ruah a hau, kan chim ruah a hau. Ka ka na practice khawh a si ahcun tam tuk na hmurka na ven khawh la. Khakha na practice khawh a si ahcun thei lawng a za lo, na practice a hau. A tak in tuah khawh nai zuam a hau. A tak in nunpi khawh nai zuam a hau. Cu lawng thasuan a co la. A tuah kha bia kha a thei nuam tuk lai nain na nunpi lo te na chuan co la lo nai sai in. Cucaah cun bia nan theimi khi thluachuah nan co rih lo. Nan nunpi tikah thluachuah nan co. Bia nan theihmi tiangah thluachuah nan co rih lo. Thluachuahnak lam lawng si rih. Thluachuah pek an duh cang hna ca Bawipa nih bia an theihter hna. Sihmanhsehlaw bia nan theihmi kha a tak in nan nunpi tik thluachuah ai cang thluahmah. A tak in nanmah ta ai cang nanmah ta. Cucun mi nih an chimmi cu a ṭha tuk lai nain nangmah ca si rih lo. Nangmah ta si rih lo. Na nunpi tikah nangmah ta ai cang ve. Nangmah ta ai cang ve. Nangmah tai can ve. Cucaah cun Jesuh zong kha mi vialte caah thi ko nain nangmah nih nai lak tikah nangmah nih a nawl na ngaih tikah nangmah ta ai cang. Khamhnak zong ka mi vialte caah ser ko nain nangmah na cohlan tikah na nunpi tikah khamhnak ai cang, nunnak ai cang. Pathian bia hi a ṭha tuk lai nain Pathian bia ṭha ṭha kha a ngaih nuam tuk lai nain na nunpi hlan cu kha Pathian min an sersiam la lo. Na nunpi hlan cu phonghlawtnak a santlai la. Sihmanhsehlaw na nunpi cang kan toidornak a phanhpi zol la. Kan lai mu. Pathian bia cu a theih lo na theih ahcun phorhlawtnak chuahpi lai. Na nunpi si ahcun tangdornak an phakpi la. Kan lai mu. Cucaah Pathian bia hi ka theihmi maw si kan nunpi dah si ti na hngalh duh si ahcun tangdornak an phanhpi ahcun na nun a si cang. Pathian bia kha na nun a cang cang. Nain na theihnak lawng si ahcun phorhlawtnak an phanhpi la. Phorhlawtnak an phanhpi Pathian bia paohpaoh cu na nun si rih lo. Cucan hi Pathian bia ka theimi kan nun a si maw si lo ti na hneksaknak ding na hngalh duh si ahcun toidornak maw ka phakpi maw phorhlawtnak dah phakpi. Cucaah cun Pathian bia nih minung hi phorhlawtnak phakpi khawh tuk. Pathian bia nih minung hi toidornak phakpi khawh tuk. Zeitikah a thei lawng a theimi caah phorhlawtnak ai cang. A nunpimi hna caah toidornak ai cang Pathian bia cu. Cucu tuzing zongah thazaang la ṭhan ti ka duh. Cucaah ti zeidah ti Pathian sal sinak na ken poah ah hin hnahnawhnak kha na in lai. Pathian sal sinak kha na nunpi poah ah hin harnak kha na in lai. A in in na in lai. In khawhnak na ngei fawn la. Zeiruangah sal sinak nai ken cu in khawhnak a um, in khawhnak a um. Zeiruangah nai nautat lo, nai fahsak lo. Sal sinak nai ken ahcun fahsaknak na ngei la lo. Nai fahsak lai lo bia nan chimmi kha. Nai fahsak lengmang ahcun sal sinak kha na van thlau ta mi si. Cun sal sinak i lak ṭhan, i lak ṭhan i fahsak la chimmi kha. Sal cu mi chimmi kha ai nautat lo. Sal cu a bawipa cawnpiakmi kha ai nautat lo. A bawipa nih dan a tatmi kha ai lawm sal cu. A nun remnak a hman. Cucun bawipa nih hin dan an tat tikah na nun remnak dingah hmang. Dan a kan tat tik kan run kan nun remnak tu si cu. Kei zong bawipa nih dan a ka tat lengmang ko tu hi. Dan a ka tat lengmang ko. Dan a ka tatmi cu a ka dawt tuk caah a si. A ka chimhrin khat lei cun a ka chimhrin dan a ka tat. A ka tat caah ka nun kai rem. Cucaah cun Bawipa nih a chimhrin lomi cu a nun rem kho ti lo. Cucaah cun nun rem lo i nangmah sining te nun peng kha ṭih a nung cem vawlei cungah. Ka nawl lai mu. Nun rem lo in nangmah sining te si kha vawlei cungah ṭih a nung cem. Vawlei cung ṭih a nung cemmi cu nun remh lo in nangmah sining te na si pengmi kha ṭih a nung cemmi cu si. San vawlei cung mi chuakmi cu nifatin te nun a remhmi kha an si. Khoika thla bu nun kan remh Bawipa dantatnak ah. Bawipa dantatnak nih ai timhmi cu kanmah thah le hrawh kha si loin nun remh kha ai timhmi cu si. Nun nuntertu a kan timh. Nuntertu a kan timh caah nun a kan rem caah harnak a kan pek. Khatle kan chim ahcun dan a kan tat. Khuata dan a kan tat, kan sualnak ruang dan a kan tat. Ziame a kan ngaihthiam ko min nan ti la ka dawtmi kunau na nihin ah na tuhmi na zun lai timi bia ka philh hlah u. An ngaihthiammi cu Adam sualnak kha Adam sualnak kha Bawipa nih an ngaihthiam ko. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tuhmi na zun hrimhrim la. Cu ngaihthiam na si hnu na tuhmi na zun hrimhrim la. Bawipa ngaihthiamnak cu cun cucaah cun nihin i na tonmi thil vialte zong hi Adam sualnak ruang a si bik lo. Nawl na ngaih lonak ruangah nawl na ngaih lonak ruangah a rak cang thluahmah mi kha na zun thluahmah mi si timi kha langhter ka duhmi si. Cucaah ka bia ka donghter cang lai. Tuzing ah kan dihlak te kaa ṭhum i thazaang lai ti ka duhmi cu nihin thawk in kan pawngkam i Bawipa nih a thlahmi vialte kan nupi le kan va le kan fale thawk in kan hawile kom thawk in aho paoh kha Bawipa he na pehtlaihnak ah dawntu si loin bawmtu si hna usih ti kha Jesuh min in sawm kan duhmi hna a si. Na va caah Bawipa he pehtlaihnak ah dawntu va si ti hlah, bawmtu situ vai thawk cang. Na fale Bawipa pehtlaihnak ah dawntu va si hlah, bawmtu situ vai thawk cang law sual phawt kha va ngol cang law thiamtu va co hna law nangmah tu sual vai phaw law thiamtu va co hna law minung hi thiam kan co tik a bawmtu kan cang. Sual kan phawt hna tik a dawntu kan cang. Kan lai mu. Kanmah tu kha sual kan i phawt i midang thiam co. Kanmah tu kha kan i thlak i midang cawisan. Cucaah ka chim cang kha na palh sual nak hnga lo, nai palh sual nak hnga lo. Ziah ka sual lo lio zong maw ka sual ka ti lai. Cucaah cun pei ka chim duhmi si cu miding miding cu sualnak hi lak khawh cu te na din ca pe an sual na phurh khawh cu kha hitin ka chim nan fian an ca mu nihin ah na ṭhawn ca pei a dermi na bawmh khawh cu cucun na ṭhawnnak cu a cung kainak si lo cu te a dermi khai pei na bawmh lai cu cucaah ka langhter duhnak cu nihin na sual lonak cu a sualnak pei na lak khawh cu a sualnak nai hrawm khawhmi kha pei na, na, na sual lonak a langhternak si cu ka palh na ti khawhmi cu pei na palh lonak a langhtertu an si cu ka dawtmi kunau hna cu tiang cun pei pem a hau cu a ṭhawngmi nih cun a dermi kha a bawmh khawh cu te cucaah cun nang zong Khrih thawng in Khrih thawng in Sualnak ngaihthiam cangmi na si caah khan midang sualnak ai hrawmtu si ding ah le cu sualnak na hrawmnak chungin bawmtu si ding kha Bawipa nih an duh an duhpiak ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan nupi le kan fale sualnak kha sual phawt si loin a hrawmtu in i hrawm ve hna usih. I khin ve hna usih. Pathian dinnak tu kha kan dinnak ah Bawipa na canter ko seh timi kha langhter ko si. Kanmah din tein din si loin midang sual kan hrawmnak tu in Pathian dinnak kha co cio hna usih law Bawipa sunparnak langhter hna usih law kan pawngkam mi vialte hna caah dawntu si loin bawmtu si hna usih timi kha Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.